Zikomo kwambiri munthawi ino Honorable Ken Msonda bwerani 2 minutes maulemu aperekedwa kale tingochita muchatimachitiramu ndithu kufikira mkatikati kuti kwadi kwanzathu kuja kunaola bwanji. Zikomo kwambiri. Sanja mwamba game ya kona kwacha Sanja mwamba kwacha Chakwera nanga boma nonse oneka kulandira ulemu wanu andipasa 2 minutes. Organizing secretary mmene munangonena kuti Ansonda ayankhula ndayandira message kuchokera kwa Chonde werengani akuti Uncle Kemso Chonde ceasefire akuziwa ayaruka kocha. Ndalandira message kuchokera kwa Chonde Uncle Ken Msonda Chonde ceasefire ayaruka kocha. Okondedwa pali mabanja ena anangobadwa aminyamanyama, pali kantundukena kanangobadwa kaminyamanyama kwacha. Akawamboma anthu amamwalira kunafa anthu 20 nthawi ya matemo kwacha. Nthawi yawo kunafa njaunju, pali mabanja ena ngaminyama kwacha. Ndikuwuzanichi ife ndiye tinali pafupifupi ndi APM. Enanu foni ya APM mulibe, ine ndilinayo mpaka pano timayankhulana kwacha. Ndiye ndikuwuzenizi ndale ndizoopsa kwambiri, timakupusisani mumve ichi. Kuyambira pa November 2020 ndinamuza APM abwana ife mboma sitimawina zisankho timaba mmene atikwira kongesi tikamaba asingotigwira kwacha. Ndiye anandifunsa nditani nati madala zitayeni chifeni simuzawinaso nditani nauza madala olo muzaime muzauza kwacha. Ndiye mumvere ino amene mukusatira DP APM angontenga ngati chigoba munthu uchasaima. Mumve kwa ine kuyambira November 2020 mpaka na pano sana ndisusepo. Ndakandi kunena kuti APM saima sana ndisusepo. Ndiye message chimene abwerera nachi kwacha. November chaka chino APM wapita ku America ukakhala kwacha. Mabodyguard onse APM ali ku America kula nyumba akukonza. Ngara kuti ndikunama asandiyankhe na malomba sazi yake ndi wantchito wanga kwacha. Na malomba sazi yake ndi garden boy wa ine kwacha. Anditumizira message ndachikulire APM November akupita ku America kukakhala, azabwera mu July chaka cha mawa kuzalowa MCP kwacha. ISG konzekani July chaka cha mawa tikulandira APM kuno kwacha. Inu amina mazuwa matenda ndamina madosika matenda amaziwa kuti uyu amwalira uyu, amaziwa kuti uyu achira uyu. Ife ndendali konkuta inu kuchoka sekela chano msibwana, kuchoka Uladi msibwana. Munthu wanzeru wa UDF sangasatire DPP inatimangira mbuya twacheya kunzunza zaka 18 pali nzeru ena nangobadwa minyamanyama chonchi kwacha. Munthu wanzeru wa PP sangasatire DPP anatimangira masiteni mpaka masiteni kuthawa Malawi kusowa mtendere kwacha. Munthu wanzeru sangafotera DPP chilima nthawi ina anati vice president amasowa mtendere pali nzeru. Inu mabanja ena
anangobadwa aminyamanyama maza chifo chake sakhuluka kwacha inu ine ndinakapepesa kumangochi mpaka kugwada nkhope ya kapei inu nkhope ndi ya kapei mukundona ndine kapei ne inu taikuona ndi nkhope ya kapei ndinagwada kupepesa anandithamangisa antambo olapereke moni awathamangisa kwacha inu mukusatira TV mupusa APM saima namusa kaima alusa moti no sabalawi feranis till life yet azodek till life amala no se muferes APM saza kukhulukirani akulumana mto samboma for APM sakhuluka munandipasa 2 minutes kwacha ndine nasira zambiri inu nkhope yakapei zikomo kwambiri manja mawe zikomo kwambiri akokeni zikomo kwambiri tetaombere manja akokeni Msonda.